Komisaun G Parlamentu Nasionál sujere ba Ministériu Obras Públiku, Ministériu Edukasaun no Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál atu blacklist kompañia ne'ebé la preenxe rekizitu hodi abandona projetu konstrusaun eskola. Membru Komisaun G, Deputadu Mateus da Cruz de Carvalho, hato'o preokupasaun ne'e tanba projetu konstrusaun eskola barak mak kompañia abandona. Prosesu tenke la'o tuir prosedimentu ne'ebé iha, finaliza projetu tuir termu ne'ebé kontratu ne'ebé iha ona, hodi asegura estudante sira, tanba dala ruma eskola balun sala de aula la to'o, no númeru boot liu, maibé kompañia abandona konstrusaun hodi dada ba tempu naruk. Husu mós ba Ministériu Edukasaun atu kontinua tau atensaun no monitorizasaun ba kompañia sira ne'ebé kaer projetu konstrusaun ba eskola sira. Ministériu Edukasaun la abandona, la'ós Ministériu Edukasaun kaer projetu. Agora, oinsá ba, pediu, se ema sira ne'ebé kaer projetu ne'e, mak abandona projetu sira-ne'e. Ita, por ezemplu, iha Likisá, eskola CAF Likisá nian la hatene prosesu to'o ne'ebé, la hatene iha be, Fatuhada nian prosesu to'o ne'ebé. Entaun, husu para depois liuliu ba iha ADN, ou mós Obras Públikas, haree ida-ne'e, be komisaun sira-ne'ebé infraestrutura ne'e, para haree ida-ne'e, i prosesu to'o ne'ebé. Se la preenxe rekizitus, blacklist ka halo nu'usá, ne'e halo katak prosesu ne'e la'ós mai. I Komisaun G, ita husu ba buat sira-ne'e, la'o tanba intensaun governu atu halo eskola ne'e para fasilita estudante sira, para atu la'o eskola ne'e ho seguru. Mas prosesu ne'e la'o, ita hatene fila fali ba emprezáriu sira-ne'e, ho mós Ministériu Edukasaun, liuliu iha ADN, ho mós iha ministériu relevante sira seluk ne'ebé ke iha responsabilidade kona-ba konstrusaun sira-ne'e, sira tenke haree situasaun sira-ne'e. Ita labele husik buat la'o sira-ne'e fatin. Konstrusaun ne'e dehan ba fulan neen, ba tinan ida-ne'e, sira halo to'o tinan tolu, tinan haat la hotu, tanba saida? Ita husik hanesan ne'e. Tuir loos buat ida-ne'e bele akontese. Osan mak la to'o ka, osan la iha ka, osan ne'e ba ne'ebé. Tanba prosesu hotu-hotu la'o tuir ninia prosedimentu ne'ebé ke iha. Tanba ó aseita ho kondisaun, ho orsamentu ne'ebé ke bukan Ministériu alokasaun, mas ne'e ó halo, aseita, ó halo konstrusaun ne'e. I depois to'o parada, la to'o parada, ne'e ha'u hanoin katak ne'e presiza Ministériu Edukasaun, liuliu husi ministériu relevante sira ne'ebé toma responsabilidade, tenke haree situasaun ne'e. Labele ema sira ne'ebé ke la iha halo konstrusaun sira fó, ita fó tan, fó tan, fó tan, ne'e prosesu ne'e la'o hanesan ne'e. Entaun, ami iha koordenasaun ho ministériu, ho komisaun sira ne'ebé ke infraestrutura ne'e, para depois sira tun, sira atu haree. I ami tun dala hira ami fiskalizasaun, haree iha Likisá nian ne'e kuaze maioria. Kuandu ne'ebé ke la hatene, agora ami sei tinan ami sei halo kontinuasaun, ami haree to'o ninia prosesu to'o ne'ebé. Konstrusaun ne'e la hatene, tanba ami la haree liu ba ninia be. Narsá ne'e tanba komisaun G haree de'it kondisaun eskola ne'e, tanba kona-ba ninia orsamentu, alokasaun buat sira-ne'e, ne'e iha komisaun infraestrutura mak hatene buat ne'e. I komisaun G atu haree kondisaun eskola ne'e oinsá. Tanba ita hanoin katak eskola atu halo ne'e, atu asegura labarik sira. Tanba ne'e klase ne'e la to'o, tenke aumenta tan klase, para barak ne'e, tanba estudante barak, ita presiza espasu ba estudante sira. Na realidade, ita fó ba tinan ida, nia halo to'o tinan haat, la hotu. Ida-ne'e prejudika tebetebes. I emprezáriu sira tenke responsabilidade para atu ne'e labele, tanba projetu peskada, só abandona projetu sira-ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.